And syempre, dahil pa dyan nagtatapos Yes! ang mga nanggagana. Ngunya naman, may manggagana nin cash. Pipiliw ta sa mga nag-comment. 1,000 pesos sa mga nag-comment. 1,000 pesos. Yes. Sa mga Aramon ta na kung nag-comment si say po manggagana, niyan. pakipasa na sa muya ang mga nagpartisipar. Sus. Hindi pa makasuta na. Pagirumduman mi lang kamo mga ka-aksyon. Ang yaon digdi sa mga nag-comment ngunyan asin ka naka-aging episode. Yan. O, sige. Eto na. Binobola na. Bola partner catch. Naramduman ko lugod kan ako kabo pa. Anong kabo partner? Kuryador. Eto na. O partner. Hop. Ops. Sige. Pili na. Marikan, halukayon mo pa. Halukayon. Halukayon para talagang so kung si isa iso maswerte yun manggana. Alright. Siyempre, sumanggagana po ngunyan. Kabunutan naman. Sige, kabunutan apudan. ba? Bunot, bunot. Oo. Bunot. Makip. Mag. Ayan. Yan, iba nagbunot. Sige. Hop. Up. Ayan na. Maki. Ang maswerteng nanggana tabi kung ika nagdadalan. Ikaan sa muyang haapulon mo niyan. Ang pangaran, Annalyn Baruga. Annalyn Baruga. Baruga. Suba gusto ng gana kang tablet. Ano ito? Mga lin eh. Jenilyn. Janilyn. Janilyn. Maswerte ang mga may lin mo yan eh. Ano yan? Annalyn Baruga. Ang number, partner. Sige, partner. 0938 0938 518 518 08 08 27. 27 Smart. Sige, digdi kita. Call mo na siya. Okay. Makaday ka na naman na load. Igo partner, tigko-connect ko pa sa naning Ipapagiramdam ko lang ka. madangog. Taday pa nakakonect sa satuyang speaker. Ayan. I-connect mo. Nagre-ring. Gusto mong sabihin ang telepono mo, partner? Nakakonect yan sa speaker of the house? Iyo partner, tanganing madangugan sa tuyang mong kababayan, kung sisayan sa tuyang kaulay. Sige. Ayan. Yan na. Nag-ring na. The number you have dialed is either unattended or out of coverage area. Otro. Otro. Speaker ko na lang. Nagre-ring na. Ayan. Ring! Ayan mga ka-aksyon, pag-apodan mi si Miss Annalyn Baruga, ang winner tango niya ng 1,000 pesos. Maski dahil siya magsimbag, konsiderato pong siya ang nanggana ng 1,000 pesos. Ayan. Unattended. Baka nagkakarigo si Annalyn Baruga. Oo. Last one, sige. partner. Sige. Maswerte ang mga kababayan niya tungo niyan, ano? Madalan ka lang, ma-comment, 1,000 pesos ang gaganahan. Ayan. Taga sa Siguro Indaw ini si partner sa Annalyn. masunod para exciting. Anday magsimbag. Day na. Iba na magana. Day partner, ang kamautan ni Congressman Saldi, so talagang nagsunod ka mechanics. Iyo na. Manggagana. Okay. Okay. Unattended po talaga. Bako ang saro sa mechanics partner. Dapat active mo ang cellphone mo. Active man partner. Nagre-ring baga siya. So, maski day siya nagsimbag mo niyan, si Annalyn Baruga, siya ang Siya ang magagana. gana. Kukontak ko na lang siya, taon-taon. Correct. At siyan. Okay. Pero Ngunyan kung partner, tagiraray partner na makontak siya, Chan. ipaliwanag mo, paano manggana nin cash Ayan. sa tabang ora mismo? Sa mga maut po manggana nin cash, parehas lang po duman sa nainot na mechanics. However, maski ba ko kami estudyante, maski ka mo nagtatrabaho, ina, ama, lolo, lola, at all ages, pwede ka mong manggana. Kinakaipuan lang nindong, mag-like kan sa muyang official Facebook page, Action Cost Center, mag-comment sa episode mingon yan, as in mag-tag. The more na may itag, the more entry, the more chance of winning. Kinakaipuan man tabi nindong, mag-subscribe sa muyang official YouTube channel, Action Cost Center. Yan mga tugang mga kabarangay, may mga nanggana, may mga natabangan. Igwa pa kitang bisita Subago na nagpaliwanag para sa kapakanan kan mga OFW. Igwa man kitang bisitang Padi Subago na katuwang sa pagtabang kan Ako Bicol. Kompletos Ricados na naman Yes. niya na pagkapon ang satuyang naging programang Tabang Ora mismo.
makabuluhan ang naging programa tangunyan partner asin mga kaaksyon sa masunod na programa sa Aga Partner. Live kita na madadalan tabi nindo sa sa FB page. Siring man madadangog man kita sa Radyo Oragon sa paagingan ka 90.7 asin 88.7 Radyo Oragon Bira Catanduanes. Asin dyan ang mga kaaksyon nagtatapusan sa muyang programa ngunyan na pagkaldaw. Maraming salamat sa mga nagtutok. Kami ang sa indong nakairiba daing iba. Remy Araneta Mindones and Ma Salvador kan Bicolanja. Iniman po ang Mr. Siram kan Bicol, Joshua Martinez Jr. Sa ngaran po kan ako Bicol Party List Action Co Center ni Congressman Pino Garbin and Congressman Saldico. Mabuhay ang mga Bicolano. God bless Bicolandia. Diyos mabalos asin maray na pagkahapon.